Ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыдон та апарахат сты социалон хызты. Ахӕм нывтӕ фенӕн ис ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы алы рӕтты дӕр. Ног азы бӕрӕгбон фӕци, салаттӕ хӕрд фесты, фӕлладуадзӕн бонтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уӕдӕ бӕрӕгбоны фидауц кӕй хонынц заз бӕлӕстӕ, уыдонӕн дӕр сӕ хурхытыл бахӕцыны афон ӕрцыд ӕмӕ сын хӕцтӕ дӕр кӕнынц. Чи нал хъӕуы, уыцы заз бӕлӕстӕ кӕритӕй бырӕтты хай баисты. Бӕргӕ ацы бӕлӕстӕ адӕмы хӕдзӕртты фылдӕр куы фидыдтаиккой ӕмӕ дзы тӕмӕнтӕ ноджы дӕргъвӕтиндӕр рӕстӕг куы калдтаиккой, фӕлӕ сӕ ахӕм амонд нал фӕцис ӕмӕ ма канд кӕй балхӕдтой, уыцы бӕлӕстыл куы цӕуид ныхас. Сӕ хал сын ахӕрынц мингӕйттӕй кӕй ныццӕгъдынц, фӕлӕ сӕ хихтыл ног азы хъазӕнтӕ афтӕ дӕр кӕмӕн не сфидауынц, уыцы бӕлӕстӕ дӕр. Уӕйгӕнджыты кӕрӕфдзинады аххосӕй ныр быроны дӕлбылы хай фесты. Афтӕмӕй ацы аз ӕлхӕнджытӕ хъаст кодтой, бӕлӕстӕ раст сызгъӕрин къалиуты аргъӕй кӕй уӕй кодтой, ууыл. Фӕлӕ цал заз бӕлас арвыстой, ацы аз бырондонмӕ уал сомы схауд сӕ дзыппӕй дӕр. Бӕлӕстӕ дзурын куы зониккой, уӕд сӕ додойаг хъысмӕтӕй уӕйгӕнджыты цӕсгӕмттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ссудзиккой.